Ini tulang. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Om Den. Kali ini Om Den mau makan sate padang. Oke. Tanpa basa-basi, sebelum kita berdoa, sebelum kita makan, mari kita berdoa. Amin. Nih ya guys. Nih. Sate padang. Ini ya. Oke. Ini suapan pertama untuk kalian nih. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Ambil sate. Lontongnya. Ini tulang. Abi ini kan tulang apa ini? Abi ini kan tulang apa? Ayam. Ayam? Abi kok tak pakai ini? Abi kok tak pakai ini ya? Itu memang lucu, sakit tau. Abi aku mau sate padang. Abi aku mau sate padang. Abi aku. Terima kasih Abi. Untuk apa saya guys? Dia ganggu dia. Ini tulangnya guys. Nana. Ketika Abi. Dek. Apa?